Masih aja bingung mau pilih mesin cuci? Mau pilih yang top loading atau yang front loading? Oke, jadi ini bedanya. Hal yang paling dasar adalah letak pintu penutup seri top loading, masukkan cucian dari atas, dan front loading dari depan. Top loading dikenal memiliki desain lebih ramping, dan sebaliknya front loading lebih tebal. Dari segi harga, mesin cuci top loading memiliki harga lebih terjangkau karena terdapat dua pilihan, yaitu satu atau dua tabung. Meski series front loading harganya lebih mahal, namun tetap unggul dalam hal hemat energi serta hemat air. Udah tahu bedanya kan? Jadi, pilih yang mana nih?